Buenas noches, muy bien. Bueno, ¿cuál es el nombre del grupo? Pues somos Omar y Manuel, es como Omar y lo Manuel. llamamos. No y se su la tuba complicaron. chicoteada. Órale, está bien. ¿Y ya se dedican profesionalmente a la música? ¿Tocan en los restaurantes o bodas? ¿O tienen su chamba aparte y es como una especie de hobby o que están arrancando? Pues aparte trabajamos y también tocamos. ¿En qué trabajan? Trabajo en una herrería. Órale, chido. ¿Qué harían con los $100,000? Primeramente arreglar la iglesia del pueblo de nosotros y pues seguirle con las producciones y echarle ganas para adelante. Pues adelante, los escuchamos, los escuchamos. Gracias, gracias. ¡Eso! Voy a ver unos ojitos que me han de estar esperando. Que muy tristes por mi ausencia, seguro han de estar llorando. Qué chulada de mujer, la dueña de mis amores. El canto de corazón, más hermosa que las flores. Ya pronto estaré a su lado para decirle que la quiero. Oh, canto de cantadores, ya quiero mirarme en ellos. Gracias. Omar y Manuel, ¿verdad? Muchachos, les falta originalidad. Se escuchan como muchos de los que andan por ahí y no es de $100,000 el acto de ustedes. Tienen que seguir practicando, buscar la canción original, seguir trabajando con un estilo original. Yo no los paso. Don Héctor Suárez. Pues a mí sí es lo mismo, la letra, el sentimiento, lo que traen entre ustedes. Tampoco les doy yo el paso. Gracias. ¿Qué dice el público? Yo sí se los doy porque yo los escuché bien, pero suenan bien, así que yo sí los paso. Gracias, entonces. Hay 2 votos que no, 1 que sí. Muchachos, el próximo año los esperamos. Ni hablar. Pepe sí que sabe de este business. ¿Qué pasó pues, Omar? No, pues es que pues ellos son los macizos, ¿no? Como quien dice, y pues vamos a hacerles caso, a practicar más, a hacer algo original. Eso me gusta, carnal, que no hay que darse por vencidos porque No, de que claro, tienen no. talento, tienen mucho talento. ¿Ok? Gracias. Y nos Gracias. vemos el año que entra. Seguro que sí.